Good morning, friends. Welcome, Nursery Rose. How are you? Today, Ma'am is here to celebrate Raksha Bandhan. Raksha Bandhan is an important festival for our Indians. Festivals add color to our lives. Festivals bring happiness. And in the coming week, we are going to celebrate Raksha Bandhan on 3rd August. This is a festival to show love and blessings and gratitude for brothers and sisters. To show their love, sisters tie Rakhi on the wrist of brothers. And brothers, as a return gift, they give a gift to their sisters. And happiness is spread all over the world. फूलों का तारों का सबका कहना है, 1000 में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है। सबसे प्यारे होते हैं सिबलिंग्स, भाई और बहन, जिनका बचपन एक साथ एक घर में एक छत के नीचे गुजरता है। और ये प्यार हमारे आगे के पूरे जीवन की मजबूत नींव बनाता है। और इस रक्षाबंधन को सेलिब्रेट करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक राखी। और मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे, नर्सरी क्लास के बच्चे, आपको मैं सिखाने वाली हूँ एक राखी बनाना। नाउ विल बी प्रिपेयरिंग एन इजी एंड सिंपल राखी। DIY means do it yourself. Okay, and for that we need some material. We need a little ribbon or molly dhaga. Fine, because we have to tie the rakhi na on the wrist, so we need a little ribbon like this. And for the ribbon, I have cut it from both the sides like this in triangular shape, here and this side, so that threads don't come out. And now what I will do, we are having these sheets, little stars, little flowers, है ना? And what will we do? See, this is a green color ribbon, so in combination I will be taking this, so that my Rakhi looks good and attractive. I will take out this flower, and in the center of it, see, I'll be pasting a flower like this, okay. And now I will take out some stars. See, I will be taking out this golden color star and paste it on the flower. Fine. And now I will take out some golden, I will take these rust color. One star this side and one star of the same color this side, like this. Yes. And now distance is not prepared. At the proper distance. Okay. And now I will be pasting. I am having this stone lace also. So from this stone lace, I will be picking up some drops. These bindis, golden, any color, multicolor bindis, and I will take it out and paste it here on the star, so that it looks good. Is it looking good? And now I will take another bindi from here and paste it on this star. See, and one more bindi from this side, and let me take it out like here, like this. See,
My Rakhi is ready. Isn't it so simple? And how pretty it's looking, isn't it? Little and simple and easy Rakhi. Green color and colorful Rakhi. Okay, and I will remove this material from here. I'll be removing it. And now I am ready with the thali, puja thali. And I will place, I have put some rose petals inside the plate. This is my Rakhi for my brother. And sweets for my brother. Coconut rava laddu I have prepared at home. Because you know, due to corona, we are not taking outside sweets. And I have prepared it at home. Coconut laddus, yummy laddus. मेरा भाई तो खुश हो जाएगा. Okay, and this is my beautiful Rakhi thali. And I am waiting for my brother. And I have brought a gift for my brother also. For my brother also. I told you that brothers give gift to their sisters. But sisters can also give. Why not? है ना? जब हम राखी बांधते हम बहनें राखी बांधती हैं तो हम कामना करती हैं कि हमारा भाई अच्छे से रहे, अपने भाई की उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और भगवान से, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हमारा भाई हमेशा अच्छे से अपनी ज़िंदगी को जिए और एक अच्छा इंसान बने. तो बदले में हमारे भाई हमें हमारी रक्षा का वचन देते हैं. दे प्रॉमिस अस to be supportive to us and gift us. Gift the sisters with your favorite gifts. So, राखी का त्यौहार एक बहुत पवित्र त्यौहार है. भाई बहन का प्यार दर्शाता है. और इसके साथ साथ मैं आपको एक कविता भी सिखाती हूँ. आया राखी का त्यौहार, स्पीक विद मैम. आया राखी का त्यौहार, लेकर भाई बहन का प्यार, लेकर भाई बहन का प्यार. बहना बांधे रेशम डोर, बहना बांधे रेशम डोर. भैया हुए भाव विभोर, भैया हुए भाव विभोर. और जब मैं राखी बांधती हूँ अपने भैया को तो मुझे एक गाना याद आता है. मेरे भैया मेरे चंदा मेरे अनमोल रतन, तेरे बदले मैं जमाने की कोई चीज़ न लूं. Brother and sisters are very precious. Family is very important. So I wish कि हम सब की भैया, हम सब की बहनें सब बहुत अच्छे से ठीक रहें, बिल्कुल स्वस्थ रहें और कोरोना से बाहर आएं बिल्कुल सक्सेसफुली. ओके, हैव ए ब्लेस्ड रक्षाबंधन. वेरी वेरी हैप्पी रक्षाबंधन.